Sin ceart gu leòr? Ceart gu leòr. Faodaidh mi tòiseachadh a-nis, eh? Okay to start? Yeah, I've got to put the screen up. I forgot about that bit. Just hold on for a second. Forgot that. Right. Yeah. Ready now? Okay. A bheil sibh gam chluinntinn gu math? Hearing me clearly? Yes, no? Yes, ceart gu leòr. Okay, ma-thà. Tha mi toilichte a bhith còmhla ribh agus feasgar math no madainn mhath dhuibh uile. 'S e urram a th' ann dhòmhsa a bhith a' bruidhinn ribh a-nochd agus mar a thuirt Alison, tha mi ann an Tiriodh an-ceartuair. Tha mi a' sealltainn a-mach air an uinneig a-null gu Colla, agus tha feasgar brèagha againn an seo. Tha mi an dòchas gu bheil e cho brèagha agaibhse cuideachd. Tòisichidh sinn a-nise leis an òraid, Maor agus Bàillidhean ann am beul-aithris na Gàidhlig ann an Tiriodh 's ann am Muile. Am measg nan sgeulachdan 's nan òran a th' againn ann am beul-aithris na Gàidhlig ann an Tiriodh 's ann am Muile, tha cuid a tha a' buntainn gu dlùth ris na maoir agus ris na bàillidhean a bha a' cumail smachd air na h-oighreachdan aig Diùc Earra-Ghàidheal. Tha ceangal aca gu sònraichte ris an aimhreit a bha eadar na h-oifigearan sin agus na croitearan is na coitearan anns an 19mh linn. 'S e cho trom 's a bha iad air an t-sluagh an t-adhbhar a bha air cùl iomadh sgeulachd is òrain. Tha na sgeulachdan agus na dàin comharraichte, a chionn 's gu bheil oifigearan nan oighreachdan mar as trice a' nochdadh annta mar bhuill fanaid, no mar dhaoine laga, seach mar na daoine teann smachdail a bha annta an ceart dha-rìribh, nan sealladh fhèin co-dhiù, fo ùghdarras an Diùc. Tha iad air an dealbh anns na h-iomraidhean mar dhroch dhaoine, mar nàimhdean, agus air uairean mar chreutairean aig a bheil ceangal air choreigin ris an t-saoghal olc os-nàdarra, no ris an t-Sàtan fhèin. Air an làimh eile, tha na croitearan agus na coitearan air an riochdachadh mar ghaisgich, agus tha iadsan a' faighinn làmh an uachdair air a' mhaor no air a' bhàillidh, glè thric le cleas air choreigin. Chan e eachdraidh a th' anns na sgeulachdan sin idir, no anns na h-òrain. No co-dhiù eachdraidh anns an t-seagh gum faod sinn earbsa a chur às na tha iad ag innse dhuinn mu thachartasan an àm. Chan e cuimhneachadh fìor den t-seòrsa sin a tha fa-near dhaibh no do na daoine a chruthaich iad. Faodaidh gum bi iomradh annta air bàillidhean is maoir a bha ann an Tiriodh no ann am Muile an ceart dha-rìribh. Ach chan eil an suidheachadh anns a bheil iad a' nochdadh anns na sgeulachdan no anns na dàin daonnan ceart no fìrinneach. Ach air an làimh eile, tha deagh thomhas de dh'fhìrinn fharsaing annta, ma ghabhas sinn iad mar fhianais air mar a bha daoine a' faireachdainn aig an àm san deachaidh an cruthachadh, agus air a' mhiann a bh' aca a bhith a' toirt buaidh air na nàimhdean a bha gan sàrachadh. Tha deagh chuimhne agam a bhith ag èisteachd o chionn iomadh bliadhna a-nis ris an Dotair Ailean Bruford a' toirt òraid do cho-labhairt, anns an tug e an t-ainm Fact or Fiction air a leithid seo de naidheachd. Is iomadh gàire a rinn mi air eirmseachd an Dotair Bruford. Anns a' Bheurla, tha fact or fiction ag amas air cnag na cùise. Seo naidheachdan mu na bàillidhean agus mu na maoir a tha stèidhichte air fact air choreigin, mas fhìor, fact cho beag ri ainm bàillidh, ach a tha air an cruthachadh mar fiction, ficsean no sgeul on mhac-meanmna a tha a' togail misneachd is inbhe nan daoine a tha ga h-innse. Uaireannan, tha mearachdan eachdraidheil gu math follaiseach ann an naidheachdan den t-seòrsa, mar a chì sinn gu goirid. Bheir sinn sùil air na sgeulachdan agus air na h-òrain, is tòisichidh sinn leis na sgeulachdan. Na sgeulachdan, ma-thà. Chan ann an Tiriodh agus ann am Muile a-mhàin a gheibhear na sgeulachdan seo. Tha iad a' nochdadh ann an cuid eile de na sgìreachdan far an robh na bàillidhean agus na maoir a' cleachdadh làmhachas làidir an aghaidh an t-sluaigh, no far an robh an sluagh a' faireachdainn gun robh iad a' faighinn droch ghiollachd aca. Tha eisimpleir no dhà againn à Cataibh, agus iomadh naidheachd den t-seòrsa às na h-eileanan eile. Bhiodh cuid de na sgeulachdan a' gluasad anns an aithris o sgìreachd gu sgìreachd, agus tòisichidh sinn le naidheachd a chaidh a chlàradh ann am Barraigh, ged a bha i ri lorg ann an diofar àiteannan eile. Nuair a bhithinn a' teagasg clas bunaiteach na Gàidhlig ann an Dùn Èideann, bhithinn a' leughadh na sgeulachd seo còmhla ris a' chlas, agus b' e an t-ainm a bha oirre, An Oidhche a Bha I a' Sileadh a' Bhrochain. An Oidhche a Bha I a' Sileadh a' Bhrochain, ma-thà. Bha cailleach ann uaireigin, ann an aon de na h-eileanan, agus bha i air deireadh leis a' bhàl. Agus bha an t-eagal oirre nan tigeadh am bàillidh gun cuireadh e a-mach às an taigh. Bha mac aice cuideachd, ach cha robh esan buileach ciallach. Co-dhiù, fhuair i fios gun robh am bàillidh a' tighinn a dh'iarraidh a' bhàil air a leithid seo a dh'oidhche, agus smaointich i air cleas. Bha gunna aice anns an taigh, agus thug i an gunna don bhalach agus thuirt i ris, "Thalla thusa a-mach, agus nuair a chì thu am bàillidh a' tighinn, loisg urchair air, agus marbh thusa e." Nuair a chaidh an gille a-mach, bhruich a' chailleach poit bhrochain. Thug i oirre a-mach leis a' phoit, agus shreap i craobh, agus shuidh i air meagan, agus thòisich i air am brochan a shradadh air feadh an àite. Fhad 's a bha am brochan a' sradadh às an speur, agus an gille ga gàirneachadh leis, cò a thàinig ach am bàillidh. Thug an gille an gunna, chuimsich e e air a' bhàillidh, agus mharbh e am bàillidh, agus thìodhlaic e a chorp. Rinn a' chailleach car mu chnoc, ach air an rathad dhachaigh, thog i corp a' bhàillidh agus chuir i closach caora na àite. Nuair a ràinig am balach an taigh, dh'inns e da mhàthair mar a rinn e. "Ach," ars esan, "'s e oidhche iongantach a bh' ann a-nochd, bha i a' sileadh a' bhrochain." Agus sheall e dhan chaillich mar a bha. Co-dhiù, an ceann ùine, thàinig fir 's iad a' siubhal a' bhàillidh, 's gun fhios aca dè thachair dha. Ràinig iad taigh na caillich, agus dh'fhaighnich iad, "A bheil fhios agaibh dè a thachair dhan bhàillidh?" Agus fhreagair am balach, "Ò, mharbh mise am bàillidh. Mharbh mi e an oidhche a bha i a' sileadh a' bhrochain." Chuir sin iongnadh air na fir, agus an uair sin dh'fhalbh am balach còmhla ris na fir, agus leig e fhaicinn dhaibh far an do thìodhlaic e am bàillidh. Chaidh na fir a chladhach na h-uaighe, ach cha robh sgeul air corp a' bhàillidh. 'S e a fhuair iad ach closach caora. "Och," ars na fir, "tha am balach seo às a chiall. Cha do mharbh e am bàillidh idir." Agus cha do chuir am bàillidh no na fir dragh air a' chaillich no air a mac gu bràth tuilleadh. Ged nach robh an sgeulachd seo ga h-innse ann an Tiriodh no ann am Muile, cho fad 's as aithne dhomh, tha i a' soilleireachadh dhuinn nàdar nan iomraidhean a gheibh sinn anns na h-eileanan eile. Tha i caran coltach ri cartoon ann an diofar dhealbhan. Tha i èibhinn is beòtha, agus tha trì prìomh phingin innte a tha a' nochdadh mar phàtran anns na sgeulachdan againne. An toiseach, Anns a' chiad àite, tha e mall a' cur dragh air a' chaillich. Anns an dàrna h-àite, tha i airson am bàillidh a mharbhadh. Agus anns an treas àite, tha gaisgeach anns an sgeulachd a tha a' toirt miann na caillich gu buil agus a' marbhadh a' bhàillidh, ged nach do thachair a leithid de rud riamh anns a' Ghalltachd. Tionndaidh sinn a-nise gu Tiriodh agus seallaidh sinn air a' chiad sgeulachd a th' againn, Taigh an Eilein Mallaichte. Mar a chunnaic sinn anns an oidhche a bha Sìleas a' Bhrochain, tha na trì puingean a dh'ainmich mi anns an sgeulachd. Tha am feumarlann, 's e sin am bàillidh, anabarrach trom air aon chroitear, agus tha an croitear airson a mharbhadh. Agus tha an croitear a' toirt a mhiann gu buil le bhith a' cleachdadh cumhachd eile, 's e sin a bhith a' mallachadh an fheumarlainn agus an taighe a tha e a' togail. Seo an sgeulachd. Tha i na pàirt den leughadh airson Tìr Ìseal an Eòrna. Nuair a bha an taigh a th' ann a-nis ga thogail, le cabhsair eadar an taigh agus Oire Locha, thug MacLabhrainn, feumarlann an Diùc, òrdugh do na croitearan cuideachadh a thoirt leis an obair. Bha aon chroitear sònraichte ag obair gu cruaidh airson uairean fada. Ach nuair a bha an obair latha seachad, dh'òrdaich am feumarlann dha cumail a' dol. Bha làn fhios aige nan diùltadh e gum biodh e air fhuadach sa dachaigh gun dàil, agus mar sin lean e air ag obair. Ach thuirt e ri MacLabhrainn, "Cha chuir thu seachad oidhche gu bràth ann an Taigh an Eilein." Sin mar a thachair. Dìreach nuair a bha e gu bhith ullamh, dh'fhàs e tinn. An dòchas dùbhlan a thoirt do bhriathran a' chroiteir, thug e air a shearbhantan a ghiùlan ann am pluide gu Taigh an Eilein, ach chaochail e mus d' fhuair e thairis air an stairneach. Tha an naidheachd seo math mar naidheachd, ach chan eil e idir, idir earbsach mar eachdraidh. Cha b' e am feumarlann MacLabhrainn, no am Bàillidh MacLabhrainn, mar a theirte ris, a thog Taigh an Eilein. Chaidh an taigh sin a thogail ann an 1748, nuair a bha Gilleasbaig Caimbeul Bhàrr na Carraigh na bhàillidh ann an Tiriodh. Agus cha tàinig Calum MacLabhrainn na bhàillidh de Thiriodh gu 1801. Bha MacLabhrainn a' fuireach ann an Taigh an Eilein gun teagamh, ach cha b' e esan a thog e, agus bidh sinn a' smaoineachadh air MacLabhrainn ann an sgeulachd bheag eile. Nise, a chionn 's gun robh na bàillidhean aig an Diùc a' fuireach ann an Taigh an Eilein, cha robh mòran meas aig na Tiristeach air an taigh. Agus feumaidh mi fhìn aideachadh nach deachaidh mi riamh faisg air. Tha amharas agam gun robh no gu bheil an aon fhaireachdainn aig cuid mhath de na h-eileanaich a bharrachd ormsa. Chan e a-mhàin gun robh an taigh fhèin a' riochdachadh smachd nam bàillidhean, ach bha sgeulachdan ann cuideachd mu na croitearan a bhiodh anmoch a' pàigheadh a' bhàgh, agus a bhiodh gan crochadh faisg air an taigh aig Bac na Croiche, no Bac a' Chrochaidh air a' Mhachaire Mhòr. Ged a bha an naidheachd mu Bhac na Croiche air a ceangal gu dlùth ri bàillidhean Diùc Earra-Ghàidheal nam latha-sa, bha an aon seòrsa naidheachd air a h-innse mu Chloinn 'Illeathain ann an Tiriodh, mus d' fhuair na Caimbeulaich sealbh air an eilean. Seo agaibh mar a tha an sgeulachd ag innse mu chrochadh a thachair ri linn nan Leathanach. Gheibhear naidheachd eile bho linn nuair a bha an t-eilean fo smachd Chloinn 'Illeathain. Tha e coltach gum b' e an cleachdadh borb a bh' ann gun crochte an duine mu dheireadh a phàigheadh am màl. An turas seo, b' e an duine truagh sin mac a' mhuilleir à Baile a' Mhuilinn. Chaidh a chur an grèim is chaidh a chrochadh air cnoc ris an abrar Bac a' Chrochaidh. Nuair a chuala nighean a' mhuilleir gun deach a bràthair a chur an grèim, ruith i a thagradh airson a bheatha, ach bha i tuilleadh 's a' chòrr anmoch airson a shàbhaladh. Rinn fear de na bàird, de bhàird an àite rann a chumail cuimhne air an deireadh bhrònach a bh' aig mac a' mhuilleir. A mhic an fhir à Baile a' Mhuilinn, aig an robh an àth, an gràin 's am muileann, aig a mhac cha d' fhuair e urram. Sin ma-thà an sgeulachd a tha a' toirt iomradh air a' chrochadh a bh' ann ri linn nan Leathanach. Ghluais an sgeulachd gu bhith na sgeulachd mu na Caimbeulaich. Nise, bha sgeulachd aig seanchaidh ann an Tiriodh, Eachann Ceanadach, mun dòigh anns an deachaidh crìoch a chur air a' chleachdadh seo. Dh'inns e an sgeulachd do Mhairead NicAoidh ann an 1974. A rèir Eachainn, b' e fear Ghilleasbaig Làidir às a' Mhòintich a chuir stad air a' chrochadh. Seo agaibh an naidheachd anns a' Ghàidhlig aig Eachann Ceanadach. Gilleasbaig Làidir agus am Bàillidh. Ùidh an t-saoghail anns an eilean seo, an duine mu dheireadh a rachadh a-staigh do thaigh an eilein leis a' mhàl, bha e air a chrochadh air Baca na Croiche, anns a' Mhachaire Mhòr, air beulaibh taigh an eilein. Agus an triop a bha seo, bha fear ann an Ceumm an Luaig, ris an abradh iad Gilleasbaig Làidir, agus dh'fhalbh e fhèin 's a' choimhearsnach a' phàigheadh a' mhàil. Agus 's esan a bha air thoiseach air a' choimhearsnach a' dol gu taigh an eilein. Agus mhothaich am bàillidh e a' dol cros a' phàighich. Agus mhothaich e fear eile a' dol cros. Agus thuirt Gilleasbaig Làidir ri choimhearsnach, Dòmhnall MacFhionghain, "Thig a-staigh, tha mise a' dol a-mach air turas dhomh fhìn. Agus thig thusa a-staigh, cho fad 's a bhios mise air falbh." Thig thusa a-staigh air deireadh, agus gur tu a bh' air thoiseach ormsa tighinn an seo. "Chan eil sin gu diofar," thuirt Gilleasbaig Làidir, "thig thusa a-staigh." Agus chaidh an duine a-staigh agus dh'fhairich am bàillidh dheth càit an robh MacGill-Eain. Nach tàinig e a-staigh an toiseach, gur e a thàinig an-diugh san àite an toiseach. "Chaidh e a-mach air a ghnothach e fhèin," thuirt esan. "Dh'iarr e ormsa tighinn a-staigh cho fad 's a bha esan air falbh." Co-dhiù, ghabh am bàillidh màl an duine eile agus thàinig Gilleasbaig Làidir a-staigh an sin. Chaidh am fear eile a-mach. Thuirt am bàillidh ris, "'S tu tha air deireadh a' phàigheadh a' mhàil an-dràsta." "'S mi." "Carson nach tàinig tu a-staigh? 'S tu a thàinig an-diugh san àite an toiseach." "'S mi, ach b' fheudar dhomh falbh air gnothach dhomh fhìn, 's cha b' urrainn mi tighinn a-staigh." "Uill, tha fhios agad dè tha dol a thachairt dhut, on is tu tha air deireadh." "Tha," thuirt Gilleasbaig Làidir, "chan eil mi gun fhios agam air idir." Ach leum e air a chasan agus rug e air amhaich a' bhàillidh agus thuirt e, "Bidh tusa air falbh romham." Agus dh'iarr am bàillidh mathanas, agus gum biodh e ceart gu leòr, agus nach biodh diog air. "Uill," arsa Gilleasbaig Làidir, "ma chluinneas mi diog air, fuirich," ars esan. "Bheir mi a' gheamhaich ort," ars esan, "agus tacaidh mi thu cinnteach, ma leig mi às thu, ged a gheibhinn fhìn a' chroich às a dhèidh, bidh thusa romham." Agus sin mar a chaidh stad air a' chrochadh ann an Tiriodh. Nach robh e uabhasach an crochadh, dè? Nise, sin sgeulachd mun chrochadh. Agus tha sin gu math talmhaidh, faisg air an talamh. Ach Tha na sgeulachdan mu na bàillidhean 's na maoir uaireannan mar gum biodh iad nan suidhe air starsaich, eadar an saoghal nàdarra agus an saoghal os-nàdarra. Thug sinn tarraing air a' bhàillidh MacLabhrainn cheana. Bha iad a' cur às a leth gum b' esan a thog Taigh an Eilein, ach cha b' e. Agus b' esan gu sònraichte, am measg bàillidhean Shìtheadh, a bha air a mheas mar dhuine aig an robh cumhachdan dorcha. Mus tàinig iad a Shìtheadh ann an 1801, bha MacLabhrainn a' frithealadh mar ghotaidh aig Caimbeulaich Bhaile Choltainn, aig an Tìr Mòr Earra-Ghàidheal. Agus tha e soilleir gun robh e car ùine ann an Oilthigh Dhùn Èideann ag ionnsachadh na dotaireachd. A rèir an Dotair John Holliday a tha còmhla rinn a-nochd, agus a thug sùil gheur air na h-iomraidhean sna litrichean a sgrìobh e mu euslaintean nan Caimbeulach, 's e deagh dhotair a bh' ann. Chan eil fhios againn carson a roghnaich e a bhith na bhàillidh ann an Sìtheadh, ach gur e dòcha gun robh e feumach air dreuchd anns am faigheadh e tuarastal cothromach. Dh'fhàg e Sìtheadh ann an 1811 agus thill e gu dotaireachd anns an Òban. Cha robh mòran meas air ann an Sìtheadh ge-tà, gu sònraichte aig ceann an iar an eilein, agus mhair sgeulachd mu dheidhinn a tha a' cur cudrom air an taobh dhorcha dheth. Seo mar a thuirt Dòmhnall Chaluim Bhàin, Dòmhnall Sinclair, anns na cùiltean ann am Baile Phuill, 's bha e a' bruidhinn anns a' Bheurla. He used to have a black book. Aye, MacLaurin was the name. And when he opened his black book, he had a hoop of steel put round his head, and he could find out anything at all. One of his men got a big, big pole on the beach, and he was very proud of this pole. It could make a mast in his smack. And the pole was stolen. Well, he opened the book, the factor, and he told my great-grandfather, man called Black, to go to such and such a place, and you'll find my pole there. And he did. Sin agaibh a-nis e, am Bàillidh MacLabhrainn. Saoil carson a bha tomhas den sgoil dhubh air a cur às leth a' Bhàillidh MhicLabhrainn? An ann a chionn 's gun robh e cho ionnsaichte agus cho measail air leabhraichean? Chan eil fhios agam fhathast co-dhiù. Sin agaibh a-nis an sgeulachd anns a bheil tomhas den sgoil dhubh, agus seo tè eile. Na Buidsich agus an Corp-crèadha. Bha mi a' bruidhinn 's a' toirt dhuibh sgeulachd no dhà mu na bàillidhean. Ach dè mu na maoir, na ground officers? Mar a bu trice, cha robh mòran meas aig daoine air na maoir, a chionn 's gum b' iadsan a bha a' cumail sùil gheur air na bha a' tachairt anns na coimhearsnachdan agus ag innse gach nì don bhàillidh. Bha iad cuideachd na b' fhaisge air an t-sluagh ann an inbhe, agus bha cuid a' beachdachadh orra mar luchd-brathaidh. B' e aon dhiubh sin Lachann MacGuaire a bhuineadh don Ros Mhuileach. Bha bùth aig MacGuaire agus bha e na mhaor aig a' bhàillidh. Bha uiread de ghràin aig daoine air MacGuaire 's gu bheil sgeulachd againn a tha ag innse gun do rinn dà Bhuidseach ann am Baile Pheadrais corp-crèadha dheth. Bhiodh iad a' cur phrìneachan ann an corp-crèadha, le dùil gun toireadh sin gu buil bàs an droch dhuine, seòrsa de voodoo. A rèir Dhòmhnaill Chaluim Bhàin, b' e sin an corp-crèadha mu dheireadh a rinneadh ann an Tiriodh, agus thàinig tuathanach de mhuinntir an eilein air na Buidsich nuair a bha iad a' dèanamh a' chuirp-chrèadha. B' e an tuathanach Iain MacAlasdair Òig, fear de mhuinntir Chloinn 'ic Leathain, aig an robh baile mòr fearainn ann an Còrnaic. Bha e air an rathad gu fèill na h-Eaglais Bhric nuair a thachair e air na Buitsich. Rug e air a chorp-chreatha agus phreannaigh e na phìosan. Bha Dòmhnall Chaluim Bhàin eòlach air Iain mac Alasdair Òig agus air aon de na Buitsich. Chaidh e a dhèanamh moladh mòr air Iain mac Alasdair Òig airson na rinn e. Seo mar a dh'inns e pàirt den sgeulachd anns a' Ghàidhlig. Uill, bha iad e fhèin 's a chousin a' falbh leis an trade an latha seo. A chousin a' dol gan fhaicinn air bòrd anns na bàtaichean còmhla ris aig Sgaighnis. Agus chaidh e suas agus chunnaic e na cailleachan 's dh'aithnich e iad, 's bhruidhinn e riutha, 's bhris e an corp-chreatha. 'S thuirt e riutha, "A-nis," ars esan, "ma chluinneas mise nì den t-seòrsa seo gu bràth tuilleadh, bidh sibhse agam," ars esan. "Agus tha fhios agaibh gu dè thèid a dhèanamh dhuibh, thèid a losgadh." Uill, riamh roimhe na dhèidh, cha chuala mise iomradh air corp-creatha a bhith air a dhèanamh ann an dìreadh. Agus seo mar a thuirt Dòmhnall nuair a bha e ag innse na sgeulachd anns a' Bheurla. "But old MacLean made smithereens of it. A hardy old bodach. There's not his like on the island of Tiree nowadays. He was not scared of anything." Gu h-annasach, tha an sgeulachd seo mar gum biodh i a' cur sìos air na croitearan agus a' taobhadh ris na tuathanaich mhòra, mar a bha Iain Mac Alasdair Òig. Ach 's e an corp-creatha as adhbhar dhi, agus tha i a' cur sìos air a' bhuidseachd a bha aig cridhe a' ghnothaich. Buidseachd na Sgoil Dhuibh, a bha a-nis, is dòcha, air a dìteadh leis an eaglais. Tionndaichidh sinn a-nis gu na h-òrain. Mar a thuirt mi, tha sgeulachdan againn mu na bàillidhean agus mu na maoir, agus tha òrain againn cuideachd mu na bàillidhean agus mu na maoir. Agus tòisichidh sinn le beagan ràdh mun bhàillidh dhubh, am bàillidh dubh, a bh' ann an Tiriodh 's ann am Muile. Faodaidh sinn an taiseag a ghabhail a-null do Mhuile agus sùil a thoirt air òran no dhà às an eilean sin, aig a bheil buntanas ri bàillidh a bh' ann an Tiriodh. Tha na dàin sin nas dìriche na na sgeulachdan. Chan eil uiread de thionndadhan no de charan annta, agus mar as trice, tha iad a' bualadh air aon tachartas seach air tachartas no dhà. Tha aoirean cumanta, dàin no òrain a tha a' càineadh a' bhàillidh no a' mhaoir, no a' magadh air, no an dà chuid. Tha fìor dheagh eisimpleir den ghnè sin againn a tha a' toirt buille chruaidh air aon bhàillidh aig an robh fìor dhroch ainm am measg nan Tiristeach. B' esan Iain Caimbeul, no am Bàillidh Dubh, mar a bha aig cuid a Thiristich air. Bhuineadh am bàillidh seo don Àird Mhòr ann an Ìle, agus bha baile fearainn aige ann an Àird Fìneig anns an Ros Mhuileach. Ann am Muile, 's e am Factar Mòr a bh' aca air. Fhuair an Caimbeulach inbhe mar bhàillidh ann am Muile agus ann an Tiriodh aig àm Gort a' Bhuntàta ann an 1846 agus an dèidh sin. Agus b' esan a bha os cionn an t-anchas-sluaigh, no mar a theireadh cuid, na fuadaichean a rinneadh aig an àm sin. Bha obair ghrod aca ri dhèanamh, daoine a chur a-mach às an eilean. Choisinn e e fhèin agus am maor a bha aige ann am Muile, Aonghas MacCrithein, no MacNìomhain, mì-chliù a mhair gu deireadh na linn a dh'fhalbh, sin deireadh na 20mh linn, nuair a bha mise anns an Ros Mhuileach, dìreach aig deireadh na 20mh linn, bha iad fhathast a' bruidhinn air na daoine seo. 'S dòcha gu bheil iad a' bruidhinn mu na daoine seo fhathast, cò aig a tha fios. 'S ann à Ìle a bha MacCrithein cuideachd, agus bha muinntir an Rois Mhuilich a' cur às leth a' Chaimbeulaich gun robh e a' toirt fearann da chàirdean fhèin à Ìle. Tha deagh chuimhne agam nuair a bha mi fhìn san Ros Mhuileach o chionn 30 bliadhna, a bhith ag èisteachd ri Johnny Caimbeul, Johnny Chailein, ag aithris rann mu MhacCriain, a bha fhathast beò anns an dualchas. Innes Mòr MacCriain, seicealair na tìre, gur e a thogadh m' inntinn e bhith sinnt an Cille Chomain. Nise, 's e cladh ann an Ìle a th' ann an Cille Chomain. Mar sin, bha am bàrd a' guidhe gum bàsaicheadh MacCriain, agus mar a tha e ag ràdh, thogadh sin m' inntinn, chuireadh e deagh shunnd air a' bhàrd. Nise, bha Iain MacGilleFhiar 's mi fhìn an-diugh a' beachdachadh air an fhacal seo seicealair. Agus tha am facal seicealair a' ciallachadh fear a tha a' dèanamh aimhreit ann an àite. Dèanamh trioblaid. 'S tha sinn a' smaoineachadh gur ann on Bheurla heckler a tha e a' tighinn. Agus bha am facal heckle air a chleachdadh an toiseach nuair a bha daoine ag obair le obair an lìn, flax, agus bhiodh iad a' bualadh na lìn flax. Agus cuideachd ann an Dùn Dè, bhiodh daoine a bha anns an obair sin gu math dèidheil air buaireadh agus aimhreit. Agus fhuair sinn am facal seo bhon Bheurla Ghallta, is dòcha, seicealair. Innes Mòr MacCriain, seicealair na tìre, gur e a thogadh m' inntinn a bhith sinnt an Cille Chomain. Chan eil fhios againn cò a rinn an rann sin, ach tha fhios againn gun do rinn fear dom b' ainm Ùisdean Ròs anns an Ros Mhuileach aoir don bhàillidh Iain Caimbeul nuair a bhàsaich e ann an 1862 aig aois 70. Chan aithne dhomh gu bheil aoir eile den t-seòrsa ann a rinneadh nuair a chaochail droch bhàillidh, ged a rinneadh aoirean mu bhàillidhean a bha fhathast beò, bàillidhean mar Pàdraig Sellar 's a leithid. A rèir choltais, chuir am Bàillidh Mòr no am Bàillidh Dubh Ùisdean Ròs a-mach às a chroit, agus cha robh bròn sam bith air Ùisdean nuair a chuala e gun do bhàsaich an Caimbeulach. 'S ann a bha esan air a dhòigh, agus a rèir an òrain, bha deagh thogan air Muilich eile cuideachd, 's chaith iad a dhòl leis an aoibhneas. Rinn an Ròsach dealbh nimheil den Bhàillidh Mhòr, no am Bàillidh Dubh mar a bh' againne air ann an Tiriodh, ann an Ifrinn, agus Aonghas MacCriain còmhla ris. Seo agaibh an t-òran, agus 's e Eric Cregeen a thog an t-òran seo bho Dhòmhnall Moireasdan ann an Eas Tunna, ann am Muile. Tha sgeul anns an dùthaich, 's tha sinn sunndach ga h-èisteachd, gu bheil am bàillidh na shinneas gun trìd air a chlèine, 's e gun chomas na bruidhneadh, gun sgrìobhadh, gun leughadh, 's gu bheil cùl-taice nan Ìleach na shinneadh 's chan èirich. 'S nuair a thèid iad don bhàta, nì sinn gàire a bhios èibhinn, 's nuair a chruinnicheas sinn còmhla, bidh sinn a' gabhail air a chèile. Uisge math Gàidhealach, fìon làidir is seudar, 's cha bhi sinn tuilleadh fo chùram on a sgiùrsadh a bhèist iad. Gum bi am factar air thoiseach, 's an t-sloc sa bheil Sàtan, 's Innes Mòr às a dhèidh, 's lasair-theine ri mhàsain, leis na rinn thu de dh'aingeart air mnathan 's air pàistean, 's an sluagh bha san dùthaich, rinn thu sgiùrsadh far-sàile. 'S nuair a chuala iad an Canada gun do chaidil a bhèist ud, chaith an teine èibhinn fhada is chaith bratach ri geugan. 'S ann an sin bha làn aighear, 's iad a' tachairt ri chèile. 'S chaith iad uile air an glùinean 's thug iad cliù gun do dh'eug thu. Ha ha. Beannachd leat, a Bhàillidh Dhuibh. Fhuair thu na bu chòir dhut còmhla ris an t-Sàtan. Sin e. Bha naidheachdan beaga eile ann mu bhàs a' bhàillidh Iain Caimbeul. Bha e air aithris gun do bhàsaich e le craoidheagan a bha ag ithe a bhodhaig, agus gun robh na craoidheagan a' dòrtadh às, chun na h-ìre 's gum feumte cearcan a chur fo achlaisean is timcheall air a dh'itheadh na craoidheagan. Och, och. Tha fios againn bho iomradh oifigeil a' bhàis nach eil facal fìrinn san sgeul sin, agus gur e lagachadh cridhe a b' adhbhar da bhàs. Bha an aon sgeul air a h-innse mu uachdaran no dhà eile sa Ghalltachd, agus gheibhear an aon naidheachd mu bhàs an Rìgh Herod anns an Tiomnadh Nuadh. Bha fealla-dhà aig daoine cuideachd mu chiste a' bhàillidh. 'S e duine mòr a bh' anns a' bhàillidh, bha casan fada, fada air. Agus bha a chiste trom. A rèir beul-aithris, thuirt cuideigin a bha a' giùlan na ciste chun a' bhàta, bha e trom oirnn nuair a bha e beò, agus tha e trom oirnn a-nis. Agus thuirt cuideigin eile, nuair a bha fear a' feuchainn ri còmhdach a chur air ciste a' bhàillidh air bòrd a' bhàta air latha fliuch nuair a bha iad a' dol leis an tòrradh do dh'Ìle, agus bha an t-uisge a' dol air a' chiste, thuirt e, "Gabh dhà leabhar dheth, tha e teth gu leòr." Agus tuigidh sibh far an robh e, ma bha e cho teth sin. Nise, am bàillidh dubh a bh' againne air Iain Caimbeul ann an Tiriodh. Ach ma thionndaicheas sinn gu dàin, òrain a rinn cearcall a' bhàillidh fhèin, a theaghlach, 's daoine mar sin, 's e bàillidh geal a th' againn. Bàillidh geal. Chan eil e dubh idir. Nise, bha na seallaidhean eile gu math na bu choibhneile na bha an sealladh a bha aig croitearan Mhuile air a' bhàillidh dhubh. 'S mar a bhiodh dùil, cha b' ann idir am measg nan croitearan a bha na seallaidhean coibhneil sin, ach am measg an teaghlaich aig a' bhàillidh fhèin. Mar sin, chan ionann idir an dà sheòrsa seallaidh. Tha iad le chèile ag èirigh à cearcall sònraichte de dh'eòlas air an aon duine. Na croitearan air an dàrna làimh agus na h-uaislean air an làimh eile. Nise, chan eil an dàrna seòrsa seallaidh a' dol an aghaidh an tseallaidh eile idir ge-tà, no a' cur às don tsealladh eile. Faodar a ràdh gu bheil iad le chèile fìor no breugach a chionn 's nach eil aon seach aon aca iomlan. 'S dòcha nam b' urrainn dhuinn an dà shealladh no gach sealladh a th' ann a chur còmhla, gun aimsicheamaid air deagh thomhas den fhìrinn. Bha math is dona ann an Iain Dubh Caimbeul a rèir do ghnothaich ris. Chithear an taobh làth-chàirdeil de dh'Iain Dubh Caimbeul ann an òran a rinn a bhean Flòraidh ga mholadh, Flòraidh NicNèill, agus i fo iomagain gun rachadh a bhàthadh nuair a bhiodh e a' siubhal eadar Muile is Tiriodh is eileanan eile air gnothaichean na h-oighreachd. Tha i a' dèanamh moladh mòr air, agus tha i ag ràdh, "Tha thu fòghainteach mar bhàillidh, buin cliù air a' Ghàidheal, cà bheil aon a lìonadh d' àite, led innleachd, pàirt neo-chearbach." Sealladh eile gu dearbh. Agus gu dè mu dheidhinn nan òran bàrdail a tha a' moladh Iain Chaimbeul? Tha co-dhiù aon òran mar sin againn, òran a chaidh fhoillseachadh ann an 1868, mar dhuilleagan, mar leabhar beag. B' e fear dom b' ainm Iain MacDhùghaill a rinn an t-òran seo, agus tha e air aithris gun tug am bàillidh 5 notaichean don bhàrd airson an t-òran a dhèanamh dha. Bha MacDhùghaill a' fuireach ann an Àird Ghobhar agus mu dheireadh anns a' Bhoireann. A rèir MhicDhùghaill, 'S e duine air leth fialaidh a bh' ann an Iain Caimbeul, agus rinn e tròcair air an t-sluagh fhad àm gort a' bhuntàta, tròcair, seach a bhith trom orra, le bhith a' toirt min dhaibh, min a bha e fhèin a' giùlan le bhàta fhèin à Èirinn. Nuair a chrìon am buntàta, 's nach d' fhuirich ach gu sìolag, gun tug thu teachd an tìr dhaibh, 's gach nì mar a b' àill. Tha beannachadh is àdh ort on thàinig thu à Ìle, 's mur tigeadh bhiodh na mìltean chun bìdh air dhroch àird. Led sgioba treubhach ealanta, 's led iùbhraich ainneamh èibhinn, a' faotainn min à Èirinn, 's ga toirt na dhèidh air dàil. Sin agaibh a-nise dealbh eile air Iain Dubh Caimbeul, agus tha e fìor, a rèir choltais, gun robh e a' toirt min à Èirinn. Anns an aon dòigh, tha òrain bhàrdachd againn a tha a' moladh corra mhaor a bh' ann an Tiriodh, agus aon dhiubh gu sònraichte a tha Caoidh Nèill MhicIllEathain, am maor bàn à Circeabal a chaidh a bhàthadh far cladach a' Chaolais, far a bheil mi fhèin an-dràsta, ann an 1809. 'S ann à Circeabal a bha am maor bàn, mar a tha mi ag ràdh, agus chaidh e do dh'Ìle ann am bàta còmhla ri Dòmhnallaich, dà ghille Dhòmhnallach às a' Chaolas a bha càirdeach dhomh fhèin, agus chaidh am bàta aca air na creagan shìos aig na Sluachan, faisg air Milton anns a' Chaolas. Agus tha Iain MacIllEathain, bàrd Thighearna Cholla, a' dèanamh iomradh air na daoine a chaidh a bhàthadh. Agus tha e ag innse mun mhaor bhàn gur e duine air leth gasta a bh' ann, agus gun robh e ceart na dhòigh anns a h-uile nì a dhèanadh e. Bha e math air leughadh 's math air sgrìobhadh, 's bha e glic anns a' cho-chomann agus gach gnothach a bha aige ris na croitearan. Agus 's e moladh mòr a tha sin. Nam bharail fhìn, sin an aon òran a th' agam a tha a' moladh a' mhaoir. Gu sònraichte, uill, tha e aig àm a bhàis agus bhiodh 's dòcha urram dha-rìribh ga nochdadh aig an uair sin, ach seall mar a thachair don bhàillidh dhubh. Cha d' fhuair esan mòran urram bho dhaoine aig an robh gnothach ri croitearan mar a dh'fhalbh esan. Ach fhuair am maor bàn, Niall MacIllEathain, urram dha-rìribh bho Iain MacIllEathain, bàrd Thighearna Cholla. Co-dhùnadh ma-thà. Tha na h-òrain agus na sgeulachdan mu na bàillidhean agus na maoir ann am beul-aithris na Gàidhlig ann an Tiriodh 's ann am Muile, nam pàirt de dhualchas as fharsainge a tha ri lorg ann an diofar cheàrnaidhean den Ghàidhealtachd. Tha iad a' togail cheistean nar n-inntinn mun fhianais a tha iad a' toirt dhuinn, agus mu dheidhinn fìrinn is breug. Chan e eachdraidh mhionaideach a th' annta idir, ach dòigh air faireachdainnean làidir a chur an cèill, agus làmh an uachdair a thoirt do na daoine a bha a' fulang le aintearnas. Dh'fhaodamaid a ràdh gur e fìor bhreugan a th' annta, no breugan fìre. Smaoinichibh air sin. A rèir an ainm fact or fiction a thug Ailean Bruford orra, tha fact annta agus tha fiction annta. Tha iad fìor is breugach aig an aon àm. Tha iad a' toirt sealladh dhuinn am broinn inntinne nan croitearan 's nan coitearan aig àm duilich nam beatha. Bu mhath leotha gum bàsaicheadh na bàillidhean 's na maoir, ach cha deachaidh aon bhàillidh, cha deachaidh aon bhàillidh no aon mhaor a mharbhadh riamh le croitearan is coitearan an ceart dha-rìribh. Ach chaidh cuid dhiubh a mharbhadh anns na sgeulachdan, agus a rèir nan òran, bhiodh aoibhneas mòr ann nuair a bhàsaicheadh iad. Is coltach gun robh e a' toirt comhfhurtachd do dhaoine a bhith a' smaoineachadh gun robh cumhachd mac meanmneil mar sin aca, car mar a nì comic no cartoon no novel anns an latha againn fhèin. Mar a chunnaic sinn leis a' Bhàillidh Dhubh, bha na sgeulachdan 's na h-òrain sin tur eadar-dhealaichte bhon t-sealladh a bha aig an teaghlaichean fhèin air na bàillidhean 's na maoir. Ann an sùilean nan teaghlaichean, agus uairean ann an sùilean nam bàrd a bhuineadh do na cearcaill sin, bha iad, na bàillidhean 's na maoir, gun smal. Mar a tha an seanfhacal ag ràdh, tha dà thaobh air a' mhaor, agus is coltach gun robh dà thaobh air a' mhaor agus air a' bhàillidh cuideachd. Tapadh leibh, a chàirdean, faodaidh sinn a-nise a bhith a' beachdachadh air na thuirt mi. Mòran taing.